Ob tug me tub, tam sim no kuv loj heev lawm, yog li ntawd kuv yuav muab kuv ob phau ntawv hwj huaj no rau nej. Ib phau yog txuj ci hluav taws, ib phau yog txuj ci dej khov. Seb neb tus twg yuav phau twg, ces hais los rau kuv, kuv mam li muab rau nej. Xib fwb, thov koj muab kom tag nrho ob phau ntawm koj rau kuv puas yuav tau? Vim kuv tus kwv tsis kam mus pauj kaum zaub ntsuab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, es koj muab ob phau ntawv ntawm koj rau kuv, kuv thiaj li yog tus uas yuav mus pauj kaum zaub ntsuab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Hais dab tsi li koj no tij laug? Yog ua li koj nws kuj tsis ncaj ncees rau kuv lawm. Kuv los yeej xav tau ib yam nkaus thiab na, ua cas koj thiaj li xav tau ib leeg xwb no? Me kwv, koj twb tsis kam mus pauj kaum zaub ntsuab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd, yog li ntawd koj yeej tsis tsim nyog uas yuav tau txais cov hwj huaj nyob rau ntawm ob phau ntawv ntawd ib phau kiag li. Xib fwb, koj cia li muab los rau kuv kom tag xwb. Ua li ntawd tsis tau xib fwb, koj yuav tsum muab rau kuv thiab, ib leeg yuav tsum yuav ib phau xwb thiaj li yog. Hais, tsum kiag neb na, yog neb sib cav tag npaum li neb ces kuv yuav tsis muab rau neb lawm. Tsis kam muab rau kuv los kav liam, ob phau ntawv ntawm koj kuv yuav tsum nyiag kom tau los yog kuv li xwb. Tub Yos thiab Tub Khees, hnub no neb nyob nawb, kuv yuav mus hauj lwm mus yuav ntsev me ntsis puag nram nroog nrad tso, kuv mam li rov qab los. Ua li ntawd xib fwb. Tam sim no zoo hwv tsam lawm ntag. Khees, koj mam li xyaum na, kuv mus caum xib fwb tso, tsis yog kuv mus plob tso. Ua li ntawd los mas tij laug, ces yus maj ua luaj li tsis yog mob plab heev los cas ne? Dab tsi ua cas ho nrov nrov ne? Tsis tau li, kuv tsum ua suab mi quaj tso. Yog miv los cas ne? Miv os. Miv xwb los? Miv xwb os. Yog miv xwb, kav liam lauj. Niam koj ua los no, niam koj ua los no, niam koj ua los no es tsib tau koj. Niag ntsej muag laus, kuv yuav tsum txeeb kom tau ob phau ntawv ntawm koj los yog kuv li xwb mas thiaj li tag. Ub, leej twg ib phab nyiaj poob no ne? Mob rau lawm. Zaum no kuv kuj tau ob phau ntawv hwj huaj raws li kuv lub siab ntshaw lawm tiag, kuv yuav tsis nrog neb nyob lawm, mam li sib ntsib dua. Hluav taws. Haib kawg lawm. Dej khov. Haib kawg nkaus li lawm thiab. Zaum no kuv kawm tiav ob phau ntawv hwj huaj no lawm tiag, kuv yuav tsis ntshai ib leeg tus twg kiag li lawm. Yog leej twg tseem ua rau kuv npau taws thiab tus ntawd yuav tsum ncaim hauv lub ntiaj teb no mus xwb. Peb lub xyoo tom qab no ces Yos nws kuj kawm tiav ob phau ntawv hwj huaj ntawd lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau mus nrhiav tus neeg uas tua nkawd niam thiab nkawd txiv. Thaum Yos nws mus nrhiav tau tus neeg uas tua nkawd niam thiab nkawd txiv ces nkawd thiaj li tau muaj txoj kev sib ntaus sib tua. Tab sis nyob rau ntawm Yos nws yog ib tug neeg uas kawm tiav ob phau ntawv hwj huaj ntawd lawm, nws yeej muaj txuj ci khawv koob zoo heev. Tsis muaj pes tsawg vib nas this xwb nws twb muaj peev xwm tua tau tus neeg uas tua nkawd niam thiab nkawd txiv ntawd lawm. Txuj ci hluav taws. Xav tsis tau hais tias cov hwj huaj no yuav tua tau neeg coob yim tag npaum li no. Yos nws txaus siab heev rau nws tej txuj, nws xav paub hais tias nws cov txuj ntawd yuav muaj zog npaum li cas. Yog li ntawd nws thiaj li tau nrhiav txhua tus neeg uas muaj txuj rau txhua txhia qhov chaw uas yuav nrog lawv sib tw kom txuj seb nws tej txuj muaj zog npaum li cas tiag. Tab sis txhua tus uas tau swb nws ces nws yeej muab tua pov tseg tag nrho li. Thaum qhov teeb meem ntawm no rov mus txog rau nkawd tus xib fwb, ces nkawd tus xib fwb yeej paub lawm hais tias yeej yuav tsis muaj leej twg uas yuav cheem tau Yos kiag li. Yog dhau ntawm nws tus kwv uas yog Kim. Yog li ntawd nkawd tus xib fwb thiaj li tau muab phau ntawv kawg uas yog phau ntawv txuj ci tes taw zaj laug rau Kim, kom Kim yuav tsum mus cheem kom tau Yos, tsis txhob pub Yos mus tsim kev kub ntxhov ntxiv.